الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد بعد مسلمولو نألة لا لا سبحانه وتعالى إنك انكسل كلابال محمد صلى الله عليه وآله وسلم mbe ali bee kontoŋ naaniŋ moo womoo niŋ ayatarako karanta ba a la ñiŋ misilimeya a kacaa kafutema ite be duniyaa tundi wo tundi to mbe ala tallaa daani la alama ala talla yem be e bula a la mantaabenjoŋolu kono ǹna diino to aniŋ na duniya to ala joŋolu miŋ be a la arijana baa ketaa la miŋ ketaa la jannatulfirdawusl ala wo bee kolaatolimbaadiŋolu nna kaca akerkertamiŋ kamaŋo le ke tambaari musuma engiland banko kan ala ñiniŋkaro ti teboo miŋ naŋaka karantaba ñiniŋka a ŋo laawio ŋeŋaiawo akayiñoy ko arijana ala koridal miŋ bi je ì ka loonuŋ abulooku diŋolu wo lemaŋ ala birikoolu walla ala bulokoolu ibe ka dadala ako anatañim moyi ko ko hadisobi je mi ye lon ko katandin ko ko moomo niŋ aya tara ko ye kulu huwa karan kunñatan akoi si ñin lon ko i be korda loole arjana kono mi ye lonko aketa a ika faye pale a ka a ka wole ñininkaa fo hadiso ñiŋ sahata baŋ ni duŋ a sahata nsi mu o konoto diyaa di na baadiŋol la kuluhala kiitiyo to njaabiroo wo bunda tom baadiŋolu mbaari musu a baraka bake ñininkaarolu a keke londi ñininkaaroluelu awolemariana la kordaalu wo lemuala bunjaolu Ana ala kordalu ikalo Ika arabo ala ala la kordalu ikalomin na, ka arabu al-kafayen, kuma la kasuronin, komin pale ala pale alkalominila, hadisobi min ya ko abu hurera hadisu la annu hadiso sahata. imam Ahmad ya fintin dala musu da nukunu, a ni, muku ta wulu, abu imam fana ya fintin dala sun abu Ka لندو سرطاكو قلنا يا رسول الله آه مما خلق الخلق؟ قال: من الماء قلت الجنه ما بناؤها؟ قال لبنه من فضه ولبنه من ذهب انا تساتروا دوتو، امام يمي الترمذي لساتروا انا تساتروا دوتو Miyan ko imam Ahmad ya fintindi ako Ako hurairah kal, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa wa sallam Bina’ul jannati, labinatun min dhahabin wa labinatun min fidda Ako arjana njawlo wala mun arjana ya ya sani birikon lilla, anin biri birikonu ya arjana lo wala oikuulkohadso uh. o wolemi ñininkaaro la karufoloti katandi arjanalota ni kodforonila sani birikoolu ani kodi foro birikoolu arjanalotawolekaoaoo moomoo uh, kuluhuwa ala alatalaabi buolole arjana kono Miyalun ka keta paleti, abe palelele a rajin na kono nku yin hadiso lunarwalita jan, a satar fula bala, satar rudo, satata kukamuta kamuta Mu’ad ibn anasi aljuhanila kila saibe bala, ko kila ko, man kara kul huwallahu a hada ashirar lahu qasran fil filjanna. Mumai kulhuwar Allahu a haɗu kare pale Lola Mariyar Arjana kono. ana ta sa ta rudo ta ta sa’id bin Musayyib a ta yaci kan ne, walim Mursal. Yoron yin dulan lullalwalita yin hadisu la kiti ta katar ne mumai kulhuwar karen kunyatan Arjana hadisu?

A ninka tanda mursala ta taala kar wala nata, Ƙawiyar hadis marfu'an wa mursalan marufu’an marfu’an wale keta kila Mu’ad ibn Anas al-Juhani, radiyallahu anhu, wa kakila ku, bar wasu ataron yin lamfuli buwari sana dotu, wani hadisi lamfuli wale kakila ya said bni musayib atayaa irsal oo ka aman sahiboo tofa ko kiili ko moo mo ye kul huwa llahu ahadan kun ña tan be alabi loorokela bundiao la walla palela arjana kono nko hadisoñi lonnale ño saba ja bari miloko aaloa dol yñade dol ko hani hadisoñi lanfuta a kete ñawo ñandi hadis lanfonole mati mini ko hadisoñi lanfuta tumando wallila kuma kan daliloli a mako e katu anyi nyandi, ka to yandi, yi kafar ka yi yandi ninyan basi la. wallim hadisu la sila jamali wallil ta yi lallanyo kai kotu asibitiyanu ba roƙa al’anin kuko ta wulo, bari nana ta hadisu london fawla ke silo nyin kan a la an hadisu ala fasalalu ye fasa lalmin kan komin fa ya abul kono sheku rahimahullah rahmata wasia min keta albani ate hadiso nyi nyi ala silsilatul al ahadith as sahiha ate nyanda konol bar lon na dul na taje nyi lam andu woku maka kan wolen kuma kan wole to ya lonko asambentu to londe hadiso la bunda jang dinaka hadiso nyi nyande wo kamala ni ala kitiyo bi laru nyaama nyama ni misil momi ya jako anyi nya tali bara tala allah alma ala tallaye jonyin kerkeriya ni du ya jako hadiso ni lam futali imam bara la inshallah hadiso ni man tarafa fadail amala kono baro la fismante ya la kono komin asabati ta kullu huwa a ahad kila la hadisarin kono aka kilinin qur'ano tala da saban kanyandin wato ka tande sura bale mati fenten fo tawhido dammale ba kono tawhido dorne ba kono andun diino niŋya mu misilimiya diino diino fo jaati bi himi tauhido leti ñin dool min kana baarolu anin ku kotool to kuma kendolu to wolu manke fewo fenti anin salol nin ni suolu manke fewofenti foka nyin ka bambandi mo hadama dum bala bari tawhido wolemu ka ala kilimbayandi wole faomu diino ti Walannan kila kuma mata, ba huwa yi alam an na hula illallah da halar janna, momo fata ayalon kokoro, to ya batunansa tauhido ba a buladunta aljan, ma ta hannatar bara tabburu, ba kuma kanan Allahuliyu zai a imanakun ala, a yi baro to la limaniya la, miminta salo, wato, limaniya la faw kiti ta ko naman ka’alatallakin bayan da ka limaniya sus alala o ta wala na annanyin makamu bala bari sa yin komeyin yoyin ka tan ko momo ya karan kunyatan ibikorda lole pale lole a rajana konu in nata yin dulanta ki ba romina ta yi lanfutale ba romantun daga makamu ya man ma saba tirin makamu min

arjana kono ko lonnani min ko hadiso nyi lamfu tale wole mo kuma kaunti ilmu hadisi karola ma miliya nyi nyandi ko min sheikhul albani rahimahullah rahmata wasi'a ati nyi nyandi nyamin nyi nyandi min be jewmi ilmin londe la bunda dole mo fanati miliya ko ka kul ka ka kul ta ka semben karkoton la fa hadiso futa nyala karola abunta kitiobi laru nyama mbadihulu nyinne mi jaabi kawo ɓe kun to sutiyandi hadis o nyin lasi looto nsaafa hadis lamfunune maate bari ya ñi ñandi kataɓe fisumanteya barolol kono anin said bnu musayib la mursalo lata o fanaya fasa wala sanad o ñin uh, sahatale o kamalaynata hadis o ñin nasila kotewno banninata hadis o fan ka hadi ilmi l hadisi la karola, آنت من صن ينبوك كبلون لكم وهذا والله تعالى أعلم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا والحمد لله رب العالمين